Urian itu hatta horas jala selamat hari Minggu madi hita saluhukna. Dorang sudah memulai perminggota di bagasat tikion jumbo lumahita martang yang nahohom di bagasar rohat tabe martang yang mahita. Amin. Tapuji matuhatta maredde mahita siap bukuedde 12 ayat sada sahatu ayat tulu di ayat patuluhon rim mahita jongka. Hite-hite guarni de bata ama dohok guarni anakna Tuhan Yesus Kristus dohok guarni todi parbadia natu mo palangi dohok tanoon. Amen. Tungbehama pamalosu di saluhut dengan niuhum ni Jehovah tuau surdu konoku do panginuman parhatuau tu gijang jala pajojo do goarni Jehovah. Haleluya. Martangi yang mahita alea manami na di banua gijang disuruh hodo anakmu Tuhan Yesus Kristus tu portibio asa disegaya kaulaun ni sibulisi sai padu memahami marhite hitotodim na badiai asa unang tarpede pami di bagasad dosa alai asa monak kami saluhut rodi ujung jala asa mardame hami saleleng di tanoon pai masahat tami Tuhan uluan na sora suda marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Udul maham.
Marede mahita sia bukede 826 ayat sada doho ayat tolu. Tangi hokamu ma hatani debata sikak nipati di mingguta sadarion iman atar surat di podatolu ayat 5 songonom ma didok di situ. Marhapo satu jahoba mahosian nasaroham jalawunang marpangusadeako tu pikiranmu sendiri sehari nari. Marhapo satu jahoba mahosian nasaroham jala unang marpangusadeako tu pikiranmu sendiri ido sahakna atong rak mangidogogo mahita tu adopan di debata dinalaho mangulahon nahobar tu hatanai ale Tuhan debata sai pargugui mahami mangulahon nahobar tu hatami amin. Marede mahita siap ukude 122 ayat 2 dohot opat di ayat paupat ton terima kita dong. Tato poti madu satta nagudangi itu adopan di debata martangi yang mahita
Ale Tuhan debata parguguna sohatu dosan jala ama para siroha. Dang lomoro hamida hamatean ni pardosa. Mulak mania parjahati itu madikod dalanna asa mangulu ibana. Ido dipangido roham. Alani i ubain upangido hami. Sa sudati matoru-torum asa unang mangunai betuhami. Saya sesa sude dosa nami. Asa mangulu hami di bagasan nasini roham. Saya pargugui mahami. Asa margugu hami. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga di debata taringo tu hasisan ni dosata. Songonodo hatani Jehovah. Unang mabiar ho ayaw do siduduhoko. Nunga pola hujo guarmu au napunaho. Hasangapo madi debata na digijang. Amin. Udul Mahamud. Marede mahita sia bukwede 452 ayat sada dohok tolu.
tangi o kamu mah hatani debata songo turpu epistel di mingguta sadarion imana tarsurat di sada Musa 45 mamuka sian ayat tolu tolhas tu ayat 10 sajaha ma marsika sorin di ayat 10 manon rak mahita majahasa dungi inna si Joseph mamado akahahanai au do si Joseph mangulu do peamatai jadi dang halusan akahahana ibana ai tarhatotong lorohana sida mida bohinai dungi inna si Joseph mamandok akahahanai wa pajonok hamuma tulab bukon gabe di pajonok nasida ma jadi nina ibana ma audo si Joseph anggimuna nagina dismuna itu tano Mesir ope unang mabiar ham jala unang serbeng matamuna ala gina dismuna yau tuson ai mangarade hangulomuna ubay disuruh debata au parjolomuna ai padua tahun dope masa haleo di tanoon alai 5 tahun nari dope naso masa saburon manang botilon alai disuruh debata doau parjolomuna pajopo dihamu eba-eba ni tanoon dohok pangulok kamu mabain hadua bolon ope dada hamu maksurwa utuson debatado dipabakit doau gabe aman ni raja parao dohot gabe iduk ni sardok bagasna jala pangarajai di sandok tano Mesir asa pahato pamumane nakop tudamangi pabuah hamu matibana songonodo to nani anakmu si Joseph dipabakit debatado au gabe raja ni sandok tano Mesir tua maho madapot tonau unang togang-togangon maringan di tano Gosem maho asa jonok di labuku ho dohot anakmu dohot akka pahukum ro di biru-birum dohot lobum dohot nasa nadiho au do marmudu hokodisi adi 5 tahun nari do pe haleonon asa unang raparo kodo isini bagasmu ro di sude nadiho atong matamuna dohot mata ni ang iki si Benyamini marnidasa babawa apala pamangaku manonahon hatai Tuhamu pabuah hamu matudamangi sude hasangapokku di tano Mesir ro di sude nani idamunai pahatop pamu mani tuat tusan rak doho amata dungi dihaul marukung ni si Benyamin angginai huhut tangis si Benyamin ipe say tumatangis do makau rukungna dungi dium masih Joseph masude akahahanai uhu tumatangis be dung pesalpui asa makatai akahahanai doho ibana rak mahita majahasa dungi tarbortik mabaritai itu bagas ni raja parao akanina nungaro akahahani si Joseph jadi denggam marohani raja parao doho akan apa sonai ido yang gosahatna mertua ma akan atumangihon hatani debata jalan okyoksa amin Maret de mahita sebukwede 230 sada ayat sada dohok tolu di ayat katuluhon rimah kita jongdo Oh
atidakko maha porsiotai songon nahina tidakko ni dongata sa porsiao di sadok portibion rak mahita maddo au porsea di debata Jehova ido ama parguguna suhatu dosa na tumo palangi dohotan au porsea di Yesus Kristus anak di debata Jehova na sasadai imana tiduwon di si Maria na gabe-gabea siato di parbadia adorang suhabubuhan ido tuhata na tumaon na bernit di panghuman ni silatus na mati terpajal do ibana di hau pinarsila na tua tubano toru dung di tanong na mulak mangulu di hari patoluhon na manaik tu surgo lau kudul tu siam debata Jehova amanai pargugo na suatu dosani di sima ibana pai mulak sogo tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohok na mate au porsea ditodi parbadia jaladong sada huria nabadia huria hato paniala Kristen akan nabadia dohok dihasisan ni dosa dohok dihatai namadok mulak mangulu sogok daging ni halak nang mate dohok dihanguluan na sora sudah amin udul maham titing huria Shalom, horas madihita saluhutna. Dihamu akka nahina holongan, tongon di hari Minggu lasni rohaon, marpungu hita jala horas madi akka nama dohoti parmingguonon, narotu gereja, nang na dibagas tabe marhite ibadah online. Tapuji made bata mardongan hamoleteon, bisa luhut pambehanan nai nadenggani ala saitotongdo di asi ide batahita marhite akka pasu-pasuna gowarni minggu sadarion ima minggu segas gesima dengan topik nadenggando balos ni najati manang membalas kejahatan dengan kebaikan parjolo Parmingguan anak sekolah minggu untuk sementara marhite parmingguan online paima informasi nama ngihut parminggu tu nama godang marhite online dohot offline alai tetap mahita taat protokol kesehatan ati tung adong sian hita nahurang hipas dumenggan manian boi madohoti parmingguan sian bagas tabe asa majaga hahipason ni ganup ruas nama dohoti parmingguan paduahon diakonia kunjungan huria turuas naung mulak sian rumah sakit huria dohot seksi diakonia nang punguan asareta mahita patupahon kunjungan diakonia ima tu keluarga hutapea boru panjaitan manang inang hutapea boru panjaitan na baru mulak marubat ima di hari Senin tanggal 21 Februari 2022 pukul 10 pituit manang jam 5 sore alamat di kilometer Siasatonga di Jalan Rawa Indah Patoluhon Marturia Parjolo Sadarion Parminggota di uluan ni persiapan Huria Galilea Waisai Raja Ampat Ima Padita Roy Aha Siregar STH Mauleatema di Amang Padita Namanguluhon Parminggota Pasahaton Hatani Debata di siala uluan ni huriata manguluhon ulaun pesta bonataon 2022 punguan silahi sabungan di tempat garam Rufei Tanjung sai di pasu-pasu tuhata masa luhut akka pakobasioni paduahon dung sidung pamuhai partangyangat di gereja
diuruti ma tuaka ulaun partangyangan seksi-seksi, partangyangan wik manang keluarga, partangyangan nang latihan kor punguan-punguan sesuai naung diaturhon di warta minggu naung lewat. Dohot naung diaturhon manang dijadwalkan situa lingkungan ni huriata. Patoluhon partangyangan wik manang partangyangan keluarga di 5 week. WA group per week nunga denggan di bahen situa lingkungan per week sesuai ruasna. Gabe sadadalan komunikasi dan informasi asa boi sahat lebih hatop. Dibaheni pinangido ma tuganup ruas dohot keluarga asa denggan mahita aktif memonitor akka boa-boa manang soso-soso marhite grup WAI. Jala denggado disi boi aktif komunikasi laho patoguhon parsaurata. Boi do mangalehon masukan manang ide, saran, kritik na denggan na membangun di bagasan dame marhite akka situa lingkungan. B. Reta mahita keluarga manang perwakilan keluarga, anak, remaja, naposo, asa proaktif madohoti pertangyangani ganup hari Rabu, manang 1 kali 1 minggu sesuai jadwal, asa torop manugihon hatan debata na dibaritahon akka parhalado, padita nang situata. Jala bahen las ni roha parjabu tuan rumah dina manamuei haroro ni ruasna naro tu bagas nasida jala taparade ma peliata ima tuhuria doho tu pembangunan dan sending. C. Tarsingot si paradeon di keluarga na makasuhuton partangyangani huria mangodolhon cukup ma ala kadarna manang minum dan snack. Asa unang gabe boban manang gabe si pangabati di pajakonon ni keluarga tuharoro ni tuhani marhite partangyangan. Dibaheni soso-soso ma tuhita ganup ruaswik denggan marohita tumibu asa boi dipatupa tepat waktu partangyangani ima dipukul 10 manang pukul 6 sore. D. Tuaka ruas naso terdaftar dope nomor HP WA nasida manang holan nomor HP tanpa WA jala ati adong dope nalipe masuk grup ala nipida inganan manang na asing jala mungkin adong masuk dope data ruas manang dang masuk dope data ruas terlewatkan gabedang terdata denggan ma dipasahat manang dikoordinasihon tu situa lingkungan na songon naung tarsurat di warta mingguon. E. Jadwal partangyangan 23 Februari 2022 sahatu 27 April 2022 asa dibahen situa lingkungan jala dikirim mah tu grup WA masing-masing jala denggan ma dicetak huhut disagihon tu ganup ruasna. Partangyangan parjolo di hari Rabu tanggal 23 Februari 2022 mulai pukul 6 sore di Wiksada ima di keluarga T Rumah Horbo situa El Borusilalahi dengan alamat kilometer 10 Jalan Osok depan alun-alun. Di Wik 2 di bagas ni keluarga situa J Tambunan Boru Tamba kilometer 10 sada KPR Putra Residence Palang 2 depan depot air isi ulang. Wik tolu di keluarga R Sitorus Boru Manulang kilometer 10 Harapan Indah. Wik 4 di keluarga JRH Pasaribu Boru Hutasoit kilometer 12 KPR Jalan Suteja Blok 4.
Week 5 di keluarga Harumahorbo Borositohang, kilometer 10, Jalan Victory setelah jembatan lorong 2 kanan, rumah paling ujung. Namangihut koinonia, pangojak konon huria nagok. Pinabotohon tuhita ganup ruas ni huriata, hari Minggu naro ima tanggal 27 Februari 2022 di Patupa Distrik 17 Indonesia bagian timur, ulaon pangojak konon persiapan huria Galilea Gabe huria nagok di kota Waisai Kabupaten Raja Ampat, nani uluhon Pareses Distrik 17 Indonesia bagian timur, Padita Abednego Sitompul MTH Sian Surabaya. Huriata madohoti ulaoni marhite utusan huria ima uluan dohot perwakilan situa suang songoni sian seksi ina godangna 40 halak. Untuk biaya-biaya tanggungan huria di luar utusan naung ditotuhon huria songon anggota naposo bulung, anggota seksi manang punguan ama dohot akana asing ima bentuk spontanitas pribadi, jala biaya-biaya ditanggung pribadi manang punguani atau secara swadaya. Nah berikut boa-boa tuaka utusan nanaing borhat madohoti uluani. Taringot transportasi ima kapal ekspres sian pelabuhan rakyat Jalan Baru, na adong jadwalna ima holan sahalido kapal na borhat ima kapal pukul 2 siang. Dibaheni tuaka utusan asa dipasahak bema fotokopi KTP-na, asa boi dipesan tiket tu ketua seksi ina nang parhalado. Selanjutnya dipasahak ma tu amang ketua parartaon, amang situa si jabat na mengurus panuhoron tiket PP. Aka utusan di luar utusan diurus masing-masing baik secara pribadi maupun secara punguan. Jala pinaingot gomos 1 jam sebelum keberangkatan nunga marpungu di depan kantor pembelian tiket untuk pendataan peserta ulang sesuai tiketnya. Jala dipuka maparjolo tangiang paborhaton sidungi denggan marap mardalan tu kapal. Nah berikut ruas nataba. Tabado ruas ni huriata di mingguon ima keluarga amata Niko Avanda Simajuntak dohot inang hotma boru tumanggor, dohot yanakon nasida 2 dakdanak boru, Sandy Natasha boru Simajuntak dan Fana Asera boru Simajuntak, dohot sada dakdanak bawa Tri Alfa Sahat Maruli Simajuntak, sian HKBP Marindal 1, Resort Marindal Medan Sumut. Dibaheni mulai sadarion dijakon huriatama keluarga dohot tolu yanakon nasida gabe ruas nagok di huria HKBP Nasaret masuk wilayah Wik 2 di Pakobasion situa lingkungan ima amang situa J Tambunan. Tu keluarga molorodo sadarion jongjong ma diinganana. Mulai tema diamang dohot dinang, silakan duduk. Palimahon parartaon. A. Hata moleate tu donatur. Di jalo huriata do sumbangan 50 sak semen sian sada keluarga NN lao patupahon cordalan rest area samping kiri gereja Manang Ring Road. Dibaheni huriata marhite uluan situa nang saluhut ruas ni huriata tamado madok moleate tu debata doho pasahaton hata moleate tu keluarga naung mengurupi huriata saitu hata ma nama masu-masu saluhut keluarga nasida. B.
Soso taringot tu haboborha ni aka utusan huriata tu ulaon pangojak konon huria nagok di Waisai Raja Ampat di tanggal 27 Februari 2022 asadenggan reta jala tertib sesuai boa-boa Dewan Marturia sigop mahita patupahon aka narikot tusi jala tangi mahita di akka boa-boa naung sahat tuhita jala ikut dame roha nang pikirata dinaborhat di ulaoni nang dinanaing mula pehita muse sehat-sehat jala marlas ni roha hita baen sangap hamuliaun di tuhatai suang songoni tadalas ni rohata rab dohot huria Galilea naung di pasu-pasu tuhata boi gabe huria nagok C. Naborhat Parjolo hari Jumat tanggal 25 Februari 2022 Ima uluan ni huriata perwakilan situa dohot rombongan sian distrik 10 Pitu Indonesia bagian timur Surabaya udukna tu hari Sabtu tanggal 26 Februari 2022 rombongan utusan huria seksi ina nani uluhon ketua seksi ina asing nii diatur masing-masing akan naborhat baik secara pribadi nang secara punguan-punguan. D. Totongdo pinasaha tuhita saluhutna ruas ni huriata soso lau patol hason saluhut program di huriata di bagas tahun 2022 on ingot mahita pasahaton akka pelian bulanan hamoleateon perpuluhan pengucapan syukur dohot akana asing asadenggan jalature saluhut program ni huriatai baen sangap dohot hamuliaon ni tuhata mar hite-hite pambahenata di huriataon. Warta keuangan saldo akhir per 20 Februari 2022 huria 110.315.720 rupiah. Pembangunan 120.150.110 rupiah. Pusat Nasodistor 3.170.570 rupiah. Sending 4.400.500 rupiah. Tapeo matotong hatan di debata di bagasan rohata imana tersurat di pesalmen 4 ayat onom namadok pelehon hamuma pelehon hatigoran jala marhaposan tu Jahoba mahamu mauleate madi akaruas ni huria nanaung pasahaton pelean natu debata marhite hamoleteon dohot akana asing tur huria songonima titing di huriata di bagas minggon ati tung adong tulisan nang perhapengon nalipe nang hurang takas di wartaon dengan jaladame marohata mangido panarangion sian parhalado ni huriata moliate horas tapasah mapeliata sada A sada B uhuk marende mahita sebukwede 372 ayat sada rodiu. Panutuk naik Hai kasih Tuhan Yesus Jakoni rohani
Dameni debata na sumurung siyan sa luhut roha. Ima mangaramoti ati-ati dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatay. Amin. Shalom jala horas badihita. Kuriani Tuhatta, tajakon mabarita nauli di mingguta di bagasan sadarion. Imana tersurat di Lukas bidu onom mamuka may siyan ayat 27 tolhas may satu ayat na 27 tajahama secara responsoria. Alay hudok matuhamuna na manangiho. Haholongi hamu mamusumuna dengan mabahek kamu tu na makosomi hamu. Anggo di pastap hurumi tarehon nang nasa beribay. Jala anggo dibuat ulusmu unang jua nang baju-baju. Ia ina pinangidomuna naing baheron ni halak tuhamu, ima bahek kamu tu nasida. Jala anggo di bahek kamu nadinggan tu akasi bahin nadinggan tu hamu baru lihat dia may di hamu nang akka parjahati songonido pabahinanna. On matahe, haholongi hamu mamusumuna, bahek kamu manadinggan, jala pasali hamuma, dina sohirim rohamuna dibalosna, balgama upamuna, gabe akka anak ni nasuti buli mahamu, ay basado ibana dinatois marroha, jala dinajaha. Rak mahita majaha unang mahamu manguhum-uhumi gabidang uhuman na hamu unak kamu manorui gabidang toruan na hamu balua hamu gabe baluon na mahamu ido yanggo sahatna. Awanginang terganggudo hira-hira tuhamu alani hosakko marboha bahenom mahidadi. Akadamang dohot day ng adong do akaulaon manang hobi na menurut ang gapata menyeramkan lau ulahonoton. Saya orangnya fobia kedalaman, tetapi ada orang yang senang diving. Saya juga fobia ketinggian, tetapi ada orang yang senang untuk panjat tebing. Jala adong doa ka pendaki na polabor hatu gunung Mount Everest. Alanyaha, ala ternyata hobi nasida baima. Sa saudara memiliki rasa takut tentang sesuatu, ternyata ada saja orang yang malahnya hobinya yang saudara takuti itu.
Dan ketika kita membaca, memahami nats hari ini, ternyata banyak orang di antara kita yang bahkan dia sudah menjadi orang Kristen salah memahami tentang standar tertinggi ini. Nah, kaning hubukka merhite analogi na sederhanai molo adong jolma hobbina diving au hobbiku hola manoton-noton. Berarti kami punya cara pandang yang berbeda tentang hal tersebut. Jala dengbui paksa honokku pemikir yoki tuibana karena hobi kami berbeda. Jala hadaridaan na songonon mahamakadamang dohok daina. Persepsi ni jolma namian dihadagi ngodo nama dok mustahil. Bui jolma macalo keadaanna molo di pastap hurumi tareho kapir. Saya berkata dari sudut pandang yang bagaimana kita harus memahami ini. Ala adong do standar na tipu na diukur hotuhita karena Allah itu adalah sempurna adanya. Dia maha agung, dia maha suci. Jika Tuhan meletakkan standar tertinggi bagi saudara, berarti Tuhan tahu saudara mampu. Nabi tortadok kodang tola pau. Jadi ternyata hamo kadamang dohodei nang adong dosa hal na menarik seseorang untuk meminati sesuatu yang dulunya dia tidak suka, tetapi ketika dia sudah berada di dalamnya, dia menjadi lebih mencintai itu. Diguari mai komunitas. Nah, baru-baruan viral di YouTube pembahasan tentang ajaran Trinitatis. Ada orang ternyata yang menjadi orang Kristen salah memahami tentang doktrin Trinitatis, seolah-olah mereka memandang bahwa Allah itu adalah Tritheis. Jala menarik na hawa kadamang dohot dainang debatasi tulusadai ama anak dohotot di perbadia. Ternyata itulah bukti keesaan. Jangan pernah salah kaprah tentang makna esa. Ditadikon bawaima na dua-duana rap dohot na nabinuanna. Suami meninggalkan keluarganya dan menyatu dengan istrinya. Jika dua dipersatukan, maka apa konsep di sana? Jika satu benda ada dua disatukan, maka apa konsep di sana? Sehingga kita harus mengerti satu hal, bahwa ternyata kita harus memahami hakikat, esensi, substansi. Jika saudara hakikatnya sama dengan saya, maka substansi yang kita kerjakan juga sama. Idu upahen na molo di renungan harian hagabebi Raja Ampat selalu duhubuka padohaku na madok songonon. Kita berada dalam dimensi yang berbeda tetapi dalam dunia yang sama. Kita adalah manusia yang diciptakan untuk Tuhan. Jika saudara diciptakan untuk Tuhan, berarti standarnya tinggi. Aku boto hamak kamanginang molo nga somal hamu mamake barang na original, manang na tertarik dobe hamu mamake barang kawi. Najulu may, aladong do barang kawi Samsung S4 najului. Alay hula sa jum, hebs baterina, so sangat dobe merselfie nga mati. Alay aladu kostomal hita mamake barang na original na ergai, holan adong barang kawi, ngapit tertabot adang malebul innahita dui. Jala tertarik doa di padohan ni Padita Esrasor madok songonon. Ajaran sekarang ini semakin berkembang dan dia itu mirip-mirip dengan aslinya. Jika saudara tidak pernah atau tidak biasa berhadapan dengan yang asli, saudara akan dikelabui. Maka na molo akasitiop hepeng na dibengi, alangaso malmaniop-niop dilihat, diraba, diterawang nenei, alangaso mal mangetong holedis tu tangan nenga pitor deboto ini
Ini palsu. Saya hingok na julo tikidak denak kami akka manginang. Heado tangis pertiga-tiga nama dua. Di dokon ibana yotoi dana kiau amangin na. Bahurwa. Di leon hepeng na harga 50.000. HP pitor di surat to di sini. 50.000 saja untuk mainan ninna. Ayale molo duko somal hita manyuk na asli hamok kamanginang disido hita boy maboto di dia don na sitong di dia do nadang. Alani hamok kadamang dohot day nang puasa ikukutugi ho kamu mangalapati taringot to konsep komunitas perjulu. Aladang mungkin boy tahahulongi sada bidang molo dang komunitas ni ihta. Au prosea satu sinuaingon ala na ruas ni huria na burjudo hamu di HKBP ido upahin na dihaholongi hamu HKBP on karena kita komunitas jala ido di sada Musa sada ayat 20 nomi tatopa majol mai tumiru rupatta tudos tu pangalahota yang dipergunakan di sana bukan kata Yahweh atau Adonai, tetapi yang dipergunakan di sana merujuk tentang Tuhan adalah Elohim. Artinya kita, komunitas itu tidak bisa berdiri jika hanya satu. Ido ubahin na pitor dia luisi madisada Johannes 4 ayat 10 isi do debata iba haholongon. Manang isi nan mian di bagasan haholongoni ido na mian di bagasan debata. Bahasa Yesus dia kapar baritaonda selalu merujuk taringot tu hukum kasih. Manang tu dia pe Yesus marjamita selalu do konsep utama adalah kasih. Contoh songonomai. Ala halak patak doa waka manginang dan mungkin umalwau sian halak minahasa taringot tu kebudayaan. Apapun ceritanya ala adong do na baru-baruan hudo hote hamis ada seminar, adong perlombaan bermain gitar, adong mana di paborhak sian halak patak namar gitaron, tu luar negeri. Ternyata nang pinong jago halak patak ko mar gitar, telu di luar negeri. Alus na sederhana do di dokon. Gitar ini produk kami. Mau bagaimanapun kamu hebatnya, ini milik kami. Nga pasti hami ujago siya kamu. Alay moloro hamu tu luar negeri o mabuat dagading, la jago wabe hami, pasti do hamu juara sada. Ay nga hamu napunay. Karena Allah itu adalah sumber dari kasih itu, iman na tadokon komunitas holong na kaningani, ido penekanan na tutoro pe hamu kamanginang, Yesus madokon patik na baru ima haholongon. Jala dihakam may markiti patuhan na matokon patik rayai ima dihakam haholong ima di batam sian nasa ati-atem sian nasa roham sian nasa pikiranmu. Alay boleh diterjemahan bahasa Indonesia agak berbeda. Ala marasing dujol ma parati-ati marasing jol maparroha-roha toho deh basutu hulan nama dokon ibe sejulo airong gujol maparati-ati kan ala dong gujol maparroha-roha ido upahenna pitor se cemburu akka inatai pitor gede homai si birong-birongi saunari tapas ada marhata pak butit indah kan o maju di sew amajo anggo itu ratok kita manurut nanti deru hita si birong-birong alandi di hita na pumudison hamok kadamang dohot dainang nani hakolongan di bagasan Yesus Kristus tudos turupata jala tudos tu pangalahota iman wain komunitas nihita si huton Kristus. Saya perlu menegaskan ini kepada saudara. Nang pinong padita au ikut terus doa bersajar songodia nani hatau ni Kristus. Jala anong hupa adar pitu hamu sasitong na pasa polo didokon molo
di pastap hurumi tareo kabirang. Ternyata ini sering sekali terjadi di gereja. Mengapa gereja itu tidak bisa berkembang dengan baik? Ala nasolo hita patalu roha kamanginang. Seolah nataboto itamahin. Jika saya seorang pendeta, ketika ada suatu prinsip, saudara salah memahami itu, dan saudara membenci saya, molodakku tarehon, dan namarlapatan napas tapi madang sumoni. Molodakku patalu diriku hamu kamanginang, dan hutopot tamu, dakku buat rohamunai, boidu sudah barita nauliu pasahat tuhamu. Coba pikirkan dengan baik-baik. Seandainya Yesus Kristus ketika dia ditampar, dia langsung melawan bagaimana? Paroho kamu nangit-nangit, ay hitonak kamanginang, ngagumudang, nipina, cita-citana, mati mudum manian. Arong gohamuak kamanginang ison, na cita-cita mati mudum. Arong? Sotong gabila igarejo ni rumasutu. Nagudang asunguni, ado inang na pinangidom anong, taringo to ujung dingulum, mula pangido ako amang niyan, mati mudum mat. Terhualu si iba na inang adong do debe jolma, molo taringo to mati na dame, dang mati mudum debe niku. Ay wahaya mang, adong sede. Jala ditadai nang doy manang neise niku. Isi may amangin na si Simo Petrus. Bah, ewaw ramang. Ay nga na yung dipersilak kon ibana. Alay didokon ibana do di hatana. Masa nga pudo molo iko mati uluk ko tugijang. Paay matutoro uluk ko. Ido mati nasangap. Ayon nakamanginang nalari rohita siya partotangani. Ujung ngagibeta persita mati mudum manian. Apedang nataboto na soro topu jantung nadi. Na pagurak-kudo tong dipikiri. Dipikiri gudang ujung ngatarpodo mi bana ujung lalas. Diti homa luasao asalao. Sonang mamudum ho na martuay ina. Ape na mangitong-itong utang nga doy bana. Di mati na dami. Amak kadamang dohot day ng nanihakolongan di bagasan Yesus Kristus. So tung lupa hita na dua halon jalaon macariko do dingulutan na perjulu keharusan na paduahon ketentuan. Keharusan dan ketentuan. Haholongi mak musumi keharusan. Haholongi madongami keharusan, tetapi jangan lupa ketentuan. Contoh sederhana songonon. Ala ditogiho do hitam maka holongi sudi jolma, ala adong jolma panakko, pitor taha holongi, gabi doho tamu manakko. Basutu ngatong. Taha holongi do ibana, tetapi kita ingat ketentuan. Dang na molohu haholongi ibana, gabi sarupa maaw dohot ibana, panakko ibana, huhaholongi rak manakko hami. Idu nakaning implikasi nai. Molo songo parjahati dohita, diboto pasalidongan na parjahat, hasurunga dia madiho. Jadi las ni rohaku akka manginang mangidam halak batak, pakuling ni mudar na ido sada. Say huingok na julo ditiki makubasi hami di persuburan. Dang na padita na aw, ruas ni huria hakaido. Alay, kolaro aw tu jabuna, inang, songon na bagat do hubereng nakaning parnako ni timusian. Tataring munay niku. Mungkin salah persepsi ibana, amangon yan. Pitor say natar suratido di hatahon amang ninna kan. Alay dingot ibana, taringot tu pilihan ni si Habil. Ala bagak menjulang sa hatu gijang, molosika ini merap.
Apik nama ledo aw. Atong husiga majuinang daniku. Ma alus ni inangi. Ay nama do wado hamu amangin na kan. Ay rang nama ngalop panetewui hamu adaw. Idahan ni pinat tu inna. Mulai siya ni hamu ak tamanginang. Gabi seiringgas tu inatay mangalop pa netewui. Na tapi sorowaw. Sa sitong na nang madok ko songonod do. Ngaluja amatay majetor. Aci sa bulina, la soya mga lang natabu. Alay molor, di jauh pajetor, iko mamotong do inataon. Alay molor amat tayo na majetor, nabipitido di taruhon. Ujung na pitor huway na tong nahubotoy. Usuk ko namatay, mamang, na mga lang natabu hamu. Mulai ati mamang, nampi gabi kilinci percobaan namangin na. Datong gabi doho ta mga lakko ni. Alay memang ima huroa ak kamanginang asala mudak mo hita dito dikta taringo to habata hautay taringo to ha kristenotay asa marasik kita dohot na di pertibyon. Saya harus katakan ak kamanginang dang buy tadi konota partodyota di habata hautay taringo to partamueon dang buy para maksora balunon ama musik ana soalak batak doamu para mak sora balunon baru par sakalan sora mahiyang baru par tataring sora mitop bamulo dang boy di bek kamu kopi di gijang gulana pananggo air panas om maju amang padita ada bica manur gula hita ipe ngapartamu ni asa adung hadadian ayon nala sarupa do hita berek kamu mak adong do berbeda di berek kamu kamanginang muruk ni halak Kristen dohok non Kristen adong makana maila doaw langsung ruas ni hagabi pesa diri matokoni hutujang karosi balik pandita akak ngagabi si surang ala sugur ham tu panditam itu jakoko warosina la imay doko kamu hagabi pi adong parasingan na moloburu ruas ni hagabipi Galilion adong go parasingan na dohok non Kristen. Saya perlu tegas mengatakan ini tang salah jol mamuruk na salah ima muruk mardongat dosa ay Tuhan Yesus parholong do parholong hea do Tuhan Yesus muruk akamanginang adong hea do Tuhan Yesus muruk tae aturan na ikotusya mo ni bana duk masuk tu Jerusalem pitorlaw ibana tu habirang ima bagas joro aha diula Jesus disi molo manse tamadokon mungkin akap pertiga-tiga na pugus tuh di paswasaihon murut do Yesus disi mardosa do ibana disi awod do dia perspektif ta ayo muru kita ala disuguni roh ado bahwa masa dapat ditekai itu ale mulumuru kita taringok tu prinsip unang bersipailah kita dijuluri naturok idia dulu lebih dermawanan adung nasala hutopot ibana hupatorang amang padita hasalamuna sada 2 3 4 5 onong sapi 20 amang padita nami mertibakon pinasahak ma tupungan ama lamat dokon kata sambutan laporan donan yang si pasahaton alay pitor di doko di si papidahamu mamang preses padita nami utang bereson inda ayah adung gobe para singa ikon adung duro habiari di hita karena ternyata saya semakin mengerti banyak hal ada rasa dalam diri manusia itu dan merupakan kebutuhan jika saya ditampar respon ala hukum fisika donate aksi berbanding lurus dengan reaksi toho deh molo di pasta pitor adong masada hukum tertua adong do hukum tertua nah ya dikutip Yesus dan dia luruskan secara detailnya ima hukum Hammurabi mata ganti mata, gigi ganti gigi.
Itu hukum Hammurabi. Itu bahenna adong do hati hai Hammurabi Stone di sidu di surat nih. Seolah-olah itu adalah hukum keadilan. Molo di pasta musik. Aksi berbanding lurus dengan reaksi. Ternyata kita lupa satu hal. Jika aku terlalu menggebu-gebu untuk mengungkapkan kejahatan seseorang atau kesalahannya, akan ada satu hal yang semakin subur dalam diriku, yaitu sikap egois. Nah, kamu kan dijoloni nator mampu kan pasti do songoni. Alai molo boy do hita kamanginang patalu diri, songon kaningani song di deria de. Tong de ko patalu diri hamuinang. Bahasa ala sebenarnya cara patalu diri ima olo mapigi. Jalauna pola petoraci rohamuna de. Jala di ruas ni huriat tadi sape na jujuta songoni. Parohaw kamu ma dihagabipi molo mangit dihon amin sola kasolado dangadong disiligato. Ale beri kamu magudang dopi ruas ni hagabipi mangit dihoni amin. Secara teks kita tidak sepakat, apalagi secara prinsip. Ngata bereng dan seprinsip kita. Jala ima partot diotay nagabi humurang sa ato sinuaingon. Hamo kadamang dohot de inang nanihakolongan di bagasan Jesus Kristus. Memang ikosalo do hita kamang pinatom. Basa hudonokku ikosalo tu hita tuaka ina ni halak Kristen. Ala ternyata taringot tu konsep di pastap kurung musyamun tareho kabirang, ternyata itu lebih berhasil di keluarga orang Kristen. Tohor ya kenang merebe amat itu apa inna alai pitor dipraktekon ina teido songon iklan ado teh celupi ator disiru ina tertong ibu kan masih muruk-muruk amat tei di sana putar-putar kakung genjerin kan padoh mesi tor ribuan air minum ngeteh yu inna berhasil lo ayo nak kenang wala nama tamu dari patah tahamu lak bohapi amat tamu na namay molodang boy akaina padalu diri bahaya na tuise do tidak ada lagi. Masa kamu tega 9 bulan sampai 10 bulan saudari membesarkan dia dalam rahim, dalam kandungan, baru luasom muma tubuh perbadaani pitor caos minggat amatai masa persirangon romo se pelakor, romo se pebinor, isur nasiga. Tidak ada lagi. Ido ubahin na adong do kajian filosofi di padohan di buku Amsali, anak Nabi Suk, palas rohani amana, atas ona bangga mata itong. Ay kan ido akan wisudon. Roy Siregar, anak dari Bapak Tarsona bangga. Alagwar ni anggiku oleh beda di huruf do ibana dohot ne tuatu aku haro salam majaha guruna aturan na guarni anggikon di jo guarni papaku termaju bana tu judu. Bah, kenapa bapak maju ke depan? Tapi ibu tadi panggil saya Inna. Emang nama bapak siapa? Yang ibu panggil tadi Inna. Ibu terbangga. Alai ikuti hamuma. Alai yang go anak nabudu arsak ni sidoi. Arsak ni sidoi. Arsak ni rohani inana. Molodang boy bi inai padalu rohana. Dia sedang tidak mengembangkan anaknya di masa depan. Saya ingat satu orang pendiri dari gereja Metodis. Ternyata ayahnya sudah lama mati, meninggal. Holan inatai nama. Molodang salah marsapululobi halakon ianakon ni inatai. Sede-sede do ditanyakan inatai. Jalak na menarik aka manginang.
Ya duduk dokun ibana padohan na songonon. Jika aku melewatkan seorang dari anakku tidak mendoakan, aku adalah ibu yang gagal. Esuna mangulu biya matay. Hasia do. Idu pahit na pitor say yok do dihilala. Apalagi ka pembagian sembako ya di. Mula pembagian sembako. Olan na tu janda do di. Mula kaduda termol di. Itu hakotan na dihita. Dan saya semakin mengerti satu hal, akinang jika seorang ibu ditinggal suaminya mati dan dia memutuskan untuk tidak menikah, ternyata itu juga bagian dari prinsip Alkitab. Si Paulus do madokone molo marhagalioko mangulima. Alai molo tirdo todim jangan. Di rupahin na Petrus salu wah luar biasa ina toba. Hok do ibana di badan nai. Nang pe adong kesempatan du kosinirang ni hamatian alai arga di bahin ibana hajong-jongan na songon ina. Hamo kadamang dohot day nang nanihakolongan di bagasan Yesus Kristus. Au sugari di tahun 2022 Petor adong perubahan peraturan Petor di doko songonon mulai tahun 2022 yang melahirkan adalah laki-laki olodo hamu olodo hita kaama au sugari si teres do hita di Petor arong peraturan mulai tahun 2022 yang mengandung dan melahirkan adalah laki-laki ninna api tertabi kirim amang adong kuda laut tindakan besok kuda laut iman nongau si teres tuh kita. Coba saudara bayangkan perasaan siapa yang lebih tinggi, laki-laki atau perempuan? Perempuan. Di boto hamu doak kainang, dia letak keberhasilan muda taring oto perasaan. Molo di ilmu kesehatan, setiap bulan perempuan mengalami rasa sakit. Tohodoi. Saudara sudah terbiasa mengalami rasa sakit. Dan ketika saudara mengalami itu, saudara memiliki harapan, saya sehat. Naci dan siapa tahu binering, dia ternium mak, asonani hilala. Dan perhatikan satu hal, jika seseorang itu sudah terbiasa dengan hal-hal yang sulit itu, ketika dia terjun ke lapangan, ngaso malhuadu bisongonon amang. Bahasa sisian di Yesus hamak kamanginang di pasta kurumna tang mangalo. Thomas dia sampai ke India. Ibana do nauji madokon molo sohu masuk jari kontu tangan nai tang porsia au ninda si Thomas. Ternyata kalimat syahadat pertama yang keluar dari mulut manusia bukan Muhammad, tetapi Rasul Thomas. Engkaulah Tuhan dan Allahku. Dia mau di bahasa Arab di dokmai la ilaha illallah. Tidak ada ilah selain Allah. Hodo Tuhaku jala di batakku. Thomas. Jala mau pada ho tidak kamanginang si Yohanes PHTHI. Memang dia adalah murid Tuhan Yesus yang tidak mati. Martir, tetapi dia mati tua. Ternyata Rasul Yohanes itu pernah digoreng dalam minyak yang mendidih. Molo sotikim do be mati, dang mati. Ale unang pajagu-jagu kita tuh hamatiani. Pitor tadokon. Molo sotikira amang padita mati, dang mati. Molo ropi kopiti inna kan pajagu-jaguhon. Saya tidak perlu pakai masker orang pendeta. Mulu dikina mati do ina kan aleh holakona Peter dipikir ibana amang teh Tuhan itu dia naman do tanopon nau nginna angwana kaning mulu dikina mati Peter dia ibana muse isedu ale ta ina kan sewingot dong aku situa di Raja Ampat
memang gabi lucuhu hilala ala hona kopit ibana hati hai songonon malorong ni jabunai amatai neng tu dapur danaki neng tu zulu jadi kau berpas-pasan pas neng pajupang mangalompat danaki tu kiri asalewa amatai nalungunan batahin naroha alay adong do pehita satu sinuaingong menganggap rendah segala sesuatunya. Eso nahita akka manginang na ikom mga sahon hagugu oni, ido jamitan na salpo. Terkutuklah orang yang mengandalkan manusia. Terkutuk doao, mulu pa jago-jagohon, taringot to namasa. Alay ikom mangido pangurupio doao, tutuhaki silion hagugu oni, asam molo dia pihulaho di portibion marsanga bibana. Saya perlu katakan ini, jika saudara harus menjadi penyapu jalanan, itu menjadi pekerjaan terhormat. Jika saudara mengawali pekerjaan saudara dengan berkata, Tuhan, inilah pelayananku bagimu. Idia doa kamanginang ulun no sangap, padita, songonawon, alay manako hepeng ni ruas, saya marjamitai, martibakon ruas di huria na makais-hais idahat di tempat sampai, alay huhu di bana martangyang, idia do ulun na sangap. Molohita matokon, ala padita ibana, angguaw matokon ibana do, ala niyaha, saya ditanyakan ibada ulun nih, oh Tuhan asiruham, oh Tuhan asiruham, marsa nggak mau Tuhan, tahi akal lubi-lubi ni namoron inna kan, abi padidai, hidup pahen na tigas do Tuhan Yesus matoko di Matius pitui, dang sudi nama juwau Tuhan na, bongo tu banua gicang, ada isi do, nama ngulahon, persuruh di damang do, jadi ima para singata. Saudara bisa kesal jika di tempat kerja saudara hamu dono luja aledang dibayar upamuna sesuai do lujamuna etor mertugus samolani. Apalagi alani pandemi-pandemion adong do madok do amang saya yang kerja terus amang tetapi tidak ada saya dibayar inna merpugus do hawura inang niku tidak amang inna roto. Atung dia do naneng dohoro di sihamok kamanginang. Ternyata molo lam tahasabab pudo na adongi marsiajar hita dinamasay adung do ditikina pakyon di dipata hitaon gabi ula-ula na songon si Joseph. Perengod do lea si Joseph di garis hahana alay dipakki dipata do ibana gabi palua ko pangsona. Tumagod dua kamanginang noengo kita marlia dang dapok jatah halujo tei si patadang taralang alay gabi hamu si buat dalah keduan martibakon iko sa si hormaton molo lewat ikon ni hormat songonon alay dang ado mabay dalah tujolma na tumagom mak marlia majunuaing alay mabuat dalan tuhaduan alani hamok kadamang dohot day ng sotong masob ala adong do di sada negara na hiya hujahahami taringot tuson adong hiya padita na baru bertobat ala pertinjuhian ibana di sada negara na pula hurok ko negara dia ditikki pa jongjong tedda ibana pitoro penduduk lokal menggugay padita. Saya diicaki-caki beradu argumen pitor dipukul ibana paditai tukap tukap paditai pitor jongjong ibana itareho musi si habirang la ibultat kon pinna sapa paditai ujung ngator dibuka paditai just now tor dilipat ibana baju naon pitor dokon ibana atak nido di dokon natar surati atak nyodo yang adong prinsip na asing di doko Yesus ina ujung nga pitor di parsulapak mantan pitinju
Holan na dihapirangon na maninna. Itu prinsip ma. Apitor di pasuda penduduk lokali. Alai di sibah hadaluan na. Saudara tahu mengapa Musa tidak sampai ke tanah Kanaan? Dia marah tidak jelas. Aturanna dan pola ikon lotak kononna ngadi dok debata dan pola ikon lotak konommu haruar doi olah dok konommu pe haruar doi ale muru gimana ilotak kon ujungnya pitor diolati Tuhani. Jika tim pengajar sekarang berkurang sabarnya untuk mendidik generasi penerus ini, saudara sedang berada dalam ambang batas yang tidak menentu lagi. Pasabab kamu marohamu. Nang pisay doko kamu noang persikola noang ngondang songok kita binajulu. Ngabida jamatta. Pasabab berhamu rohamu. Molo sipata na sababunay pe sipata manonggaki hamu. Pasabab kamu rohamu. Molo sipata kadat danaki. Tang songok kamu be hita na julu. Olo mangalo-alo tu na tua-tua na pasabab hamu rohamu. Asaboha unang hinorhon ni remasmi. Gabidang dapot pasu-pasu keluarga. Alani perpudi mahu hilalam. Si pasahatok kutuhita. Basa pola ikut di toko Tuhan Yesus nak kaning. Molo adong nama buat ulosmu unang jua nang baju-baju. Molo dibuat ulosmu unang jua baju-baju. Kaya do hamuak kawangin ang loropan aku tu jabu muna. Ibu rice cooker pitor ko kamu. Pay maju. Nyon ATM doho pin na ya kau zoni. Asaroy betu jabu mu. Dang adong aja. Berarti dang sarupa prinsip ni do zon. Naneng dohonon na songonod do. Di dia artam di sido roham. Ikut cihamu do karetamu nak kaning. Esok na busi sao ku bere kamu ati nasi kuciro. Senin na son nak kaning. Di dia roham di sido artam. Bere kamu nama sonak kamanginang. Holan ala ni jeruk sada agwa kosa nama nakko. Umarga jeruki siya kosa ni zolma. Molo dibuat ulosmu unang jua baju-baju. Asipata hitaro nasara. Ia marapolongan aduh. Ia lihanu tujolma. Dang aduh. Ubuat jo inang jo jeruk munay. Ala masa kopi nuaing. Menambah imun inna kan. Adang aduh. Ada bersebulan. Saya depe inna kan. Molola ibangido saya lehot dulu. Jala adong doh ya madoko tua songonon amang berengamang maponani kalaponin na. Wahuro amang. Molo lam terus dabuat parbuena, lam terus do ramos. Wahai niku. Ujungnya terus buat hami, berat terus ramos. Jala ido prinsip na dihita halak batak setabi molo agak tadion. Gua modo danak naso rawlo manusu jala ado rabio do sahala ina naso rawlo pasusuhon. Naku mo to manang nagepi pengaruhi setabi gepi arong kanker. Iya. Bahasa gepi gua modo danaki. Seharusnya dia harus menerima gizi berkat mohon maaf air susu, tetapi dia menolak ujungnya gua mon. Seharusnya ibu itu harus menyalurkan berkat itu kepada anaknya, dia tahan dan dileope ujungnya ado rabion. Idia dugu mudang jolma marsahid. Nama ngotapi pasu-pasu natu ibaneido manang napasato. Yung nagtadabay sahita. Ay tapi kiri kan, tapi kiri. Saya tatiupi. Ido pahen na gudang do di bona pasogit wadupi hamis songoli. Na maul mate na adong do tiok ma saya ditiupi. Ujung nga gebe maul mate. Basa gebe maul hita bulus lahu mamuji tu hatai na saya tatiupi do. Dan
Dangadong pangatusyo di hita, di hatatay na madokon di edetay, habaoran ni pasu-pasum. Taboto do aik mabaor. Molo aik mabaor, dangadong teding, terus merdalan. Bahim maaw gabi habaoran ni pasu-pasum. Dukum mabaor tu hita pasu-pasui. Roma mamijam, minta tolong jamang. Neng operasi buruta ada ngadong inna ujungnya pitor masuk amate operasi toh gebi adong aturan na kola si 5 juta do si kararon na ternyata iko pa kaluaronnya amate 50 juta bahasa sampai songoni nahita do lupa kabanginang ternyata lautu dia do sudi natazadoi kita ini adalah ciptaan untuk Tuhan. Kehidupan kita diperuntukkan untuk Tuhan. Holong ni rohat tapi tu dongatai narikot tu Tuhan itu. Alani las rohaku nak kaning adong di titik kotong di son ruas ni huria natabba hari koto damang ma doho dainang songor ruas dabur juhamu anak mi da dohu bereng nak kaning naroon. Alai sotong tabuaton hacur demi kawan nene deh. Adong ko sala mangidihon. Gibi si mikelek kilaw. Apa sa si mikel hamu amang paditain na. Ay hamu majamang. Di diok kamu nak kaning hacur demi kawan. Pido dia akan ngasiga hamu. Posroha di keluarga amang si majutak doho inang boru tumanggor. Dua danak bur dohok saya danak bawa saya di pasu-pasu Tuhan mah hamu di tonga-tonga ni huriaon gabe ruas na burju natuk banggulahon persuron di bata jada dia keruas na kaning napasahaton hamolation na torcok kamu mak itak ni nabui dobe molo adong dobe di pasahat di bata tatorcok mak ay satokit dungulwon jala lasroha dapola na kaning dibahe guarna NN o dapat ditay marama botoon doho Tuhania di jala ido bahe na sirokon molo mangalihot tangas siamun unang ma diboto tangak kapirang sebenarnya ada mungkin kita ngiboto alain yang dohonon na pemberian itu akan menjadi sangat berharga jika dibarengi kerendahan hati. Molo adong penanang tapasaha tuhuriaon mardonga seret ni roha mahamu. Molo laso di titik ko peguarmuna ape 100 juta di pasatamu torus samu marsere roha. Eso nagabi maagui. Adani marsangak madibata ngaulo hitan nong mula di pasta huruf siang utur tatare huruf pabirang. Ngaulo unang-unang akamang lupa do akena torra macolok resku keranong. Olo do rupa akenaton. Ape ngamali hamu alahu bagajeng-gajeng jami taon. Wala mudak kamu nungisan idit na kaling pamuhay. Haleluya. Wala satan nung ijabu nga gabi hali susung. Basa gabi hali susung ay lupa kenaton macokon. Buhamalan ni lipstick yate. Ay marmasker do nyan ali ko pola do maristipkan. Do ala na maristibi ngadi bain ay non ape lupa macok. Ala tanggung dia na pola gabe hali susungan nung ijebu tong ma marpohabahe nung ma di batama mamaso-maso hita tapataba maimutta una pasitres suhita na mangudon tuhatta do dongatta amin martanya kita ali Tuhan di bata amanamin da di banwagi yang mauliati ma Tuhan di asin ni roham na mangalihop pangatusiyo na macay arga di hami. Asa adong parasingan nami song sisyammu, dohot aka anak ni Portibio. Naing tututuhan huhakolongi hami, nangpe nasida patubusugo ni roha. Ay ditiki huhakolongi hami nasida, gabi adong madalan si pikiron nami anggiat buwi marhamu baon rohana. Alani itu sudi ruas ni huriam nang perhalado na adong dihagabipi Nazareton. Tungho matuhan na padumuhon roha dohot tahi.
asa harajau mima Tuhan na hududui hami dau ma akasuguni roha dau ma akaparbulat-bulaton dau ma sakap nanaing manigai huriamon alenai kami Tuhan patutoruhon rohanami ayakkan na tinopam Tuhami alani Tuhan di ruas ni huriam na taba di tikyon ima keluarga si majutak inang buru tumanggor rapdohot yanakon na tulu paso-paso matuhan na sida Badaw siyan akan nasarakam ni parmaraan. Dia kaulaw nang pinasahat mo Tuhan, urupi na sida mamorsani. Dia kayanakon nang pinalumehom mo Tuhan, urupi na sida asa kebe yanakon na hasiyay, tardumubi na biar midaho. Jala akaruas ni huriam na totong manarihon huriamon, marhide akka pilihan dohot hamoleaton na, pasu-pasu matuhan na niudani tangan na. Tung tabahom matuhan dadan nyurat tunasida asa disaduhut na akan naniulani tangan na mga sahok ko mangalehon akasilas ni roha alani marsanga maho Tuhan marhite pamusyon namyon di bagasan Yesus Kristus martangia kami tuho uhut madok mauliate amin. Marete mahita sian bukuete nomor 310 ayat 1 dohot budutna laus tapapungu mapediatta. Tulus si
batang yakum ma piliata. Ali di bata amanami na di banua gijang. Hodo haroran istaluhut silehon lehon nadinggan. Dohot nasa ulibasan na maudiutus. Kupasat nami masyan na nilehon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalum may gabi uap na hutyus di julong. Pasu-pasu may jala ramo di asa huparhasyak kami pilihanon. Pati bulhon harajon bunitonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhidi-hidi totim. Asalam hudad hami gudang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami matok mauliati tuho. Marhidi-hidi Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ama namin na di banua gijang, say pinarbadia magwarm, say ro maharajon mo, say saut malomo ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehon mantuhami sa darion hanguluan siap hari, se sama dosa nami songo panisa nami di dosa ni dongan namar dosa Tuhan. Unak kami tugi hutu pangujunan, palua mahami sian pangaku. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Disodakon Tuhan de batama buhina tuho jala asi marohana midaho. Didopakon Tuhan de batama buhina tuho jala dipasor hon madamena tutotim. Amin. Shalom, horas marihita, selamat hari Minggu marihita.